Iarla Micheál, cos matatu, fáilte se, céir a bhíonn siúlagat. Well, tá sound system gomsa agus mo cara Charlie Beresford agus rubber up hi-fi an tanimtáring. So tá basically an time that the speakers all vora going, rinne marid mutain as aimud, so tá an chuchtach le bass an larger. Agus agrin with gigna imnacli agus team na tira low sun, being with shine Carinini ag na gigs mutain, agus an shin fine with MCs or Sasana agus o Jamaica Bay Orantogs o tira elachun tacht agus con kaint agus con cana na Carinini fuzz tam with ag shine. Agus é sin ráte, más tú bhfuil an teachtarach a dhéantar is tí sa cheoil agus an cheoil reggae nach go hairíad. A bhfuil sé éireannach de airní mar sin? Tá go mór is tá teachtarach arúnach de gachéine ar dain agus sin rud faoi reggae tá sé le cluisiint in ach chuid den dain. Agus in our ire si éire beidir ceannas na háidna is ligad de reggae ar dain ach tá reggae an achaat, an Afric, an Áis, agus gachart chun siad a spin féin ach tá an teachtarach sin anna chuchtach agus go háras sa látáineán le na fáimna políochta, fáimna leis an dithíocht, fáimna leis an polítóirí agus iad a gcuid agus na buinc agus gachrod an teachtarach tá reggae sais an teachtarach na spirit réabhlóideach sin tá ceapan sé go sé anarúnach agus beag sé ábhartha i gánaí. Agus is cinse suppose sa reggae an na 20 beag nuas agus ghlaach tú cás leat nniu agus tíhananta na cearnaí seán. So, okay, go dé do bhharil sa a dtí an chomprid idir éid seo, tapanna, glútascí, a bhfuil aon ráibh agad hain? Well, sean an winna Carinini, dúcha ná, lis go so tá na Carinini seach nóirlach, sevens sin is cuid iad in our era den cultúr reggae. Maar in Jamaica ní raibh an tairgid acu chun album a chuir le chéile a gcónaí, ní raibh an tairgid acu chun dul-isteach a studio agus íochas na ceoltóirí agus gachrod. Yeah, dom hain tá na Carinini an form physical tá sé táchtach. Tá annach chuid den na hárán reggae, ní féidir iad áil ar coib digitach, ní féidir leat MP3 áil. Nú cínta más féidir leat MP3 áil bhuiindan ag an ceol an vinyl agus rinne si é hafad, so níl sé ceart, níl an quality, níl sé mágalúir chun bheith seint. Iarla an chucail mar ochas gur tasógan agus current tú DJ ar thaim mar bíonn tú obviously ag famous clubnaí agus a riile. Ach seachas an ceoil reggae day, céir é an guilty pleasure is mó, an glútas gin nó an cearnín vinyl atá an bholach tíomhhir an bhardrús nach bhfuil tú ag iarraí ráil haine ach é scéalú inis. Ach é scéalú inis. Agus mna bhfuil sé really cringy ní bheith mis asta leat. Níl ó thaobh Carinini de, well, yeah, it's clean of an issue. Ceannig mé cúpla Carinini Toto. Yes. Toto Africa tá sé gom. Níl cead go mé haint sa bhaile ach tá sé gom fósastin sin sa stack Carinini. An street cred a bhí gan hanna tú isteach imithe. Imithe. Iarla, just to come on. Clear. Míle maigad.